Hello, samalo testile. Ade ni thiringiro ani water resources kola chiktongro. An de rabgyaling di nyama ina chukombo yorwa. Tatana nga dindi khyedirwa. Mama thomla chikdwe ba phaju khala joshero di phaju khala nyoga dudo. Digi dela da tanda covid di case mangpe do digi ani so sabsa cherisha. Digi face shield chikda mask sawaj khyenro. Ani tanda rabgyaling gi water resources kola tongro chuki manzugi rain the harvest condition me thola mando erwa ani sajalia chu yabu de wa saju manya me ende kolengi chikte nango ade disa di ma udon tyure sha de do ade wa ta di ge ngazu rabgyaling thanda samudo lapta yo lapta gi thurne ma dusyo ro nge shinga yudi gangde ro adus te phoge main road ne ma dus thur yure tini je village ngojo ne ma thurding yor ro di kimala ani disyo check dam la ji ro dil check dam la da थासमा दो गादवा दे दो गारवा ता दिखारे नमगी छवाछु मा छगरवा छवाछु स्टॉर्म वाटर लगे छु चोकवा छानी मसल छा छानी छुति चोकवा छा अनि जुजुना जुगडुरवा नलिना दि छुति गांजा दिना सादु रवा देसा वाइना अनि गाजु सजु न्यामगी ओ मारे न्यामदोलिया साओगी छुति कमगी मारे लगोता आ साओ छुति मगम बाइना अंगाजु सिंगा दा दिजु छांगमा अनि तेंदो याबु की रेसवा न्यामदोला अनि na rabgyaling nyama ina borewell khawla thune chu thungo mare borewell ani chu khajo thune ro bisha thola do mashi aje chu madyo nimi mangmujil kange the ro chi su thanda di check dam dinde ta khaw khasal suere rabgyaling gi ani thongde gi paraparal ro ananda e village del chembu shu suere thude dam dela adini ya el village ki el da ai gi kiman nali dena chik su durwa dini yage n gi para del chik suere dini n I mogi kiman nali dewa sal chik su sharwa dini si gablo dewala indi su sare ta di khande sana chawa gi chu thagruwa chawe chu di jugju na ma jugdu sal chokpa cha storm water le do dila di chu di gangza ani desa du di rain harvest chi wata ngazu chu di kyap gor di chu di kyap baina ani chu di rwa kisi dinde nali dinde check dam chembu dinde masyo na chu di jugju na sharya jugche ani pa gyazol khidwa da din ba jugju chembu din dindel dosho jugju di gyazol doshe ro dinde ni ngazu sadi nal ma chu thim du go mar nam gi chawe chu di kengi ro ani lungbal chu mewa da ani khanje ta jamling gi thanda simju singe chu gi kole simju singe gi longap chu nal water crisis chagir lago ro ta dim ha cha chu du ani shija kha du gi thanda thuden gyu che ani gya shung gi dus facility te go ro welfare office ju gi dus dinde su go di check dem lagre dila ta deta darwa thanda chawa yo mare para chawa tesis kya so ta chawa mangmu gya du gan ro di bet tak ta khingre ro dine chu di pit chonga ni shu ji ya ting ring bo yo ro di khingre dine jugju changma ta chu nali choko changma dina ju dure digi singal phengi ore dagana shi sa wo chu di kamgi yo mar sa wo chu di ya khingo re ro ta dinde che masyo boina namgi chu di shar kya dus do shabna an chu di jugju ni gyazol do shadi gone an ngazu sajati thosa le gyo jerwa dinzugi sajade la churago mare chu mewa chadu gore an khan borewell ding azu gi shukchembu mangmu thyu waina kho gasal ro ni khanza chine ani gyazo gi chu di chu lewe nyengar fit ngapja thyu thukya thyu lange den do a dinzu thyu ni chu themba jeng hangsa yo mare digi sal shus ni go re ro lungbala khoyula ni go ra dagana shi a dinde chini gyazo gi chu di chu sajad nuzula chu le go chu suna dini singa changma kam du re chu di chaju cha go ro a dinde re check dam la di indi do ju re ta phagi gi sur dine ani yagi gane ma dus thur ro ande kyongyong sa de ro dagana shi je village ne ma de thur cha de ro sada ni chu thur cha ro andel dus tongdong thue ro a thuni de check dam la ji su re adina shi dana ju singa de ju da ani khamba jedu da saja nuzulia cement huge kya do shelala an nali gi cement su ani bet khashi gi khala da tisa chikpenjo yakbo che ani inde nali gi cement gya che ani chudi sharya juksa yu su do di yakbo zawani ne mari shwe ro di kole nge gi simjo shimba ani cement khaw khasal cement gya wa na ngaju gi nangi yu la chawa jadi gon chuji ro di sawol mathim tu mare achudi sharya nali fa doshe gore di gi nali nangi yu la ngaju drainage nu cement gya di ani tis yago insa mari ro di kole nge cheju mangmut tai dinde ndu gane chawe chudi khaju sana thim cho ne yaga yusre ro odi shwe ro andinde do je di check dam lagre ta di e village ki thanda thodo yuse de chimbu shu sha ani de en la syo ro da kan shi ta dinde syo ne chini thanda logic ni nanglo liya borewell thugyo du le chupe ya bu thyo re
아니 다가나시 칼라오레 니마다 로 니돈 줍딩이 냐라 nga diwal le dukan ruwa nga du den sa cha yo ma du den ne yo marwa balug bi songyan de dukan dinia tang ye keme nang de te sis le gi ruwa adiga du singa changma se tep she bet krom ma gen kam gyo kang e shoes the de sherwa de ma nidon 줍딩 ne chine ni chawa pe gu jasu 줍딩 줍ge churgu nishu ani ma gen ya bu thun sha rabgyaling la wa 다가나시 엔책 댐디데 달로 로니 나로라 빼 망무 수여셔와 자주인의 배도 도수 아니 신동계 망무 답시 디시 코유든지 야구차 남시계 야구차샤 슈에이 인데도 오래 책 댐라나 다가나시 아주 탄다 통주가지 보르웰이라 보르웰 댐나 양 아주기 탄다 시작할 나로라 두스르와 오딜리아 책 댐라 마디 밍디 셴바스 러데 water recharge लगरे water recharge ले दिखाते रे यां तेंग रमोस मा थ्री वा दिना ल दो दा छेमा दा इंडे लुचे यां छु storm water गंजा दिना मा जु जु रो दिखाला नि जली दिन तिंग रे छु चोकपा दि मा जु छेदु चोकपा दि जु आइना छु दि गंजा contaminated ले छडु रो त दि छु दि contaminated रे दिने खाला वरदा सजु न्यामगी ओ मारे अनि सगी तिंगी छु दि कमगो मारे इंडे देउजे अथाना गाजु सिंगा दुजुगी खालया अनि जीसीबी तांगनी अनि प्लेन शो सुगदवा singa mangmuji lega inde chigdura GCB tangbaina singa gi khaliya ngaju nyama lapta dinde dudukane lapta gi thangding la chawa mangmuji du pang yorwa pang di ju khaliya ani gyushanlen do na jambu do dida do shur odi khachigore sagi khalro shakji do ju digi chudi jugorda namgi chudi ro lamsa mathim jugo mare an lamsa kam jugo mare 디페 케침부르샤 사제디 랑자샤고야 디 마샤와이나 가주기 탄다 GCB 기 트위체 피딩이 숨마 트위 플랜스 야유치기도 인데 망무스와이나 아카기 탄다 사기 카기 샥지딜라로 사주딜라 아니 워기 사 착부로 탄다 도사로 스팅도 디 도사디 카레 차와 야와이네 초수요 마레 차와 야수나 아니 람상코라 감루레 까메디 카레 남기 추디 사올라 컵도 마주주고 디기로 탄다 데 사제델 빵도 망무도 디 다다 투저 딜이야 빵 야고 될 장딩이 도 디카레 디올라 탄다 GCB 야투 마투 네 딘데 체케요 마 디올라 디기 사주 프로 랑자 디어 사주 강자 어디 쉬엔 디기 싱갈라 GCB 땅체 아니 시오 플랜 수 야마치아 싱가 중잉 좀 수, 장마 수 치기도 디 싱갈라 야가 요 마레 내추럴 사 칸데 디갈 야메 갸블루 갸브로 안 두스텐도 타바이나 야고 요레슬라니 안 킬레바던 주기 셰기도라 다가나 싱아 주 고갈 나 ngo더와 안 딘주 상마 띵기리 ताथाना इमा छाउडो दो दि rabgyaling ता दिने रे दिने या लाप्टा योरे दिने फा मेन रोड योरो आ दिने या जे विलेज ता दिने ने नांगो जे दुसिया दोसा यो दिने फा फगे के दो आ दुसि दिने फा ग्याबलो लमा अनि कुरबागी गाउँ दिने योरो आ फने फा दोना अनि क्लियर डी विलेज ताथाना ने सिंगा दि नाली चेक डैम दि गांग देगारा योरे आ लांजे युसा जोजी छादे दा चेक डैम चिक दीप ग्याबलो देले योरो आधेला छुते से सा दे दुकाने खरे लांजे छुतुंगा दिन माले ngudwa digi da nge singa do ina da lagwa thamsa goromidu langje gi langa zo jik cha disha ande chida rabgyaling liya thanda singa ta baina ne kenge zo do de langje re adinia thanda singba khase gi gensu la ji tab go ro di changma ya pi che angko dabda tang sagdu sa chawa di ngamu do juro an thula tang gi sere a sawale manga thula tang re a singa tento tawe ka du langje gi yu kangi tigir chen changa tungur ro inde do shwe yin ro tanda kanji rain harvest ki kol re di ro check dam che ani water recharge che water pit la din de shwe ro daga na shi nam gi chudi nga ju nangle opa shwe che ro ani tengi chembo din de shwe an disa wa na water nam gi chudi changma shwe ni ya di filter che ni ro ani sangjo le phejo chia da yen thulo tue da ayen gi singdo sab tabgyo da chema tabgyo da injul gyawa na yagu yores ani inde yama keleba dinde phesura khona ju songu dagana si google le nyegi mangmu tai ro ta go gyumje de khan jen yama nyegi rain harvest project ji swe ro nyama ani pheshung le ya tangi ade pheshung ge tanda Tibetan youth program khare chik lag du kha ding ye themba je du ro odi le ya project ji tai ro ding nga top 10 nala ma si ma top 5 dina nga chu ma su ro top 10 ne ma chilo thensha a udu sini ha su ro sen nyegi namgi chudi rain harvest chini ani ge filter water do se ani construction da singa da dinzo le nge gi chukheu chin chongo samso tractor la gumu dunya je je te ure a gum sibyang abyal chongwai na ya bu do a mile pen to nam gi chudi sa tu ro changmal phen ani borwell dinzo shu thu ga yo mara indian nam gi chudi sa ni an lega ku wai na ro chudi thola ma do se aju natural resource di pheje tang ro khadu ni odi kheshu shi cha de ro
di member natural member artificial dam ada chewa na ani thanda tuje del thanda corona gi tha jamulin dur pe de do dinde ne shi maung bala water crisis chhir lagu ra ta nyama jamulin na ma shwe ganja chuk shur go ra ta thanda ine phel ta do nga ju gi sengi khabab da dagana shi khadiju khabab shiri ji yo tange je do do shija ming sing me durwa sengi sangbu che mabja khabab khare langje khabab de chudun ju changma khonju gi pha yalung changbo da ju gyami gi pha khoran ju ngojol pha ten go ro chu odire maungba longap chu jel chu kange thik res la go ro dagana singe ma yaga maharashtra le na ani latur la sa de chu meni chu train gi ani khidu dwa thanda rain harvest che di shuk che shu di thanda rajasthan ngojol la chi go ro bangalore la ro rain harvest ke di khangba jadu gane ro namju sasa di mewa ina ani khunju khangba jai chokshen tigo mare Rajasthan ngojola thanda dinde check dem su ani rain harvest chini ani singa jachimbu tab nirwa ani yegi di ta chesa ro lungba di chedang indugani chawa kumbu yore Rajasthan du adi gi khunju rain harvest chini thanda tendo tab che ani khunju success do da do simbari sha o dinde skol shwe ta ngarangi nyamnyung da ati si sheje da mede ani khojo da ani thongyo da din sangma kiran zul chik shwe dinde chini chamlo to nyo yon rewa yu ta de nge dongbas teme de par kyangja sten de to chena ta dinde re check dem la na dinde do shi yore ta thanda ji chawa ya thujul an di pe chukhengi re chukheng bai na an jinda pije jinda dumba gewa go ne chawa mangmu gegro gya bai na jinda thangbo niwa sumba las bodo chu de do dinjo chu pe awu de do an de chu di de khadu semje changma tunghe yo tinala nya dinde ni chedar tai ro da ni je chu bet kamsha ine nya di da damnya le dire pije dakba na de wir thandarwa tamnya di lochi gangza dakba na de thu lagdu sigmar lagdo inde doji an diwa jaga nya jungele ne pigi we ngazu khansa ngazu nya shimi jo de nyo che dinal chedar tangorwa an jaga nya jungele na ngazu pigi ye dine adiga na shi rabgyaling misu thongne pigo re chimi da khonju ro nya juju go mare pheba saja nanglola odi shwe yin chamalo thoche na